Pozriem. Ešte budú 300. Jakýś pešak, Dušan. A Łukasz, walczyk. Jak idziesz dobre veci, ochatać jest. Dušan, povedz Boston Bruins. Ale ty chcesz. Paráda, Dušan. Ciao, ochatam, hej. Nie, chodź jeszcze pocznie sekundu. Sekundu. Nie idziesz dobre veci, już ma czekają. A však povedz ešte Predator. Predator. Povedz ešte raz Boston Bruins. Chodź po flašku. Idź po flašku. Dawaj, ideš. No, ale ptik teraz też. Paráda, Dušan. No masa, ciao. Počkaj, veď, kde ideš? Łukasz, jak Ja walczyk sama wiesz tancować. frajerka, Dušan. Bo my dneska nevieme tancovať, jak byś ty Dušan, tancoval. povedz mu, nech nefajčí. Dneska to dowoliły, zatem mnie nie dowolił, hej. Dušan, však daj mu fatku. Nie, to czosy. Veď to nie bude nám. Ale prestan. Píše servus. A to Dušana sme volali. Dušan, to čo im nejdeš do programu? Chodźmy takimi programy. Teraz nie Že do programy. Prahy ide večer. Dneska A ochadzam. ty ideš? No a idem s tým, bereš ma, nie? Bereš ma do Prahy? Ja to z busu zavolal kamaratovi. Idę dobre veci, hej. Dobre, a prídeš ešte tu ku nám? Hej. Dobre, dobre, super. Do gumáky mu daj ako.